Tinggal satu, Ibu, Bapak, nggih. Tinggal satu nuzulul Quran kita. Ai Allah juga, yang nomor tiga, Allah juga memanggil anak kanak. Tiang termasuk, tiang jaq niki umur ke Ibu 45 tahun, toaq. Wah, niki wah engkah jari kanak. Wah. Oke. Nah, ini anak-anak tiang maraq pengasur baru, Martino, masih anak kamu, Tino. Nah, Ustadz Ardian masih anak, masih anak. Nah, dengar ayat ini. Ya bunayya, in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fis samawati au fil ardi ya'ti bihallah. Wahai anakku, kata Luqmanul Hakim ini, firman Allah membahasakan kalimat Luqmanul Hakim. Ya bunayya innaha in taku misqala habbatin min khardalin. Wahai anakku, tidak ada satu pekerjaan berupa ucapan, berupa satu langkah kaki, berupa uang 1 rupiah yang tidak Allah Subhanahu wa Ta'ala wujudkan besok. Dan Allah datangkan ucapan-ucapanmu itu. Allah datangkan, naq kembeq apa berucap kene menu. Kenapa kamu melangkah ke sana? Nah, itu pesan kepada anak. Kenapa ndak, ayat ini tidak dipanggil orang tua? Kenapa dipanggil anak? Karena pelungguh sami selaku anak, pertama, ite sering lalo tebekelampan toto lain. Ite jari kanak niki macem lain. Pante An, Pante Mandalika, pante macem, Pante Senggigi. Dengar ayat ini, wahai anak-anak, anak-anakku sekalian, yang anak ini. Kalau ulama yang lain berkata, bukan sekedar anak, tetapi semua kamu. Semua kamu, ayat ini manik ulama, karena kita semua berstatus anak. Karena kita ini semua, jamaah sekalian, berstatus anak. Makanya ayat ini untuk kita semua juga. Wahai anakku, kata Luqmanul Hakim, in taku misqala habbatin min khardalin fatakun fi sakhratin au fis samawati au fil ardi ya'ti bihallah. Tidak ada satu kalimat, tidak ada satu pembicaraan, tidak ada satu ucapan kecuali pelungguh sami niki didatangkan ucapan itu. Ini senada dengan cerita begini, Ibu. Jadi, pelungguh sami selama niki lamun de napi aran, pemakaman, enggak cerita di situ tukang napi aran, tukang takziah. Malaikat Mungkar Nangkir doang siq dateng, nggih. Ie doang cerita menara kematian niki. Iza ja'akal malakanil muwakkalani bi. Tuan Guru siq bertakziah, mayit niki mangkin yaq ente ketuan leq kubur. Setelah pelungguh tulak, setelah pelungguh balik dari pemakaman. Enggak doang tecerita teniki. Dan itu benar, bukan salah, benar. Cuma ada yang lebih penting, Ibu. Ada yang paling penting niki. Sendeqman teteketuan siq Mungkar Nangkir niki, tesuruq tenulis julu. Itu ada malaikat yang tesuruq tenulis. Demen duah tepenyelili leq kubur niki, terus tetumput, tetanjekan mesan. Nah, sendeq deman uleq niki, sendeq deman uleq dengan pelungguh niki beracara sambutan atas nama keluarga, sambutan Hizbullah, santunan, apalah macem acara di kubur itu. Di sana pelungguh disuruh nulis. Ini mayit berkata, "Ape siq kanulis?" Tijuk. Ini jamaah penting juga, tidak kalah penting dengan persoalan Mungkar Nangkir yang tadi. Tidak kalah penting itu. Ape siq kanulis basen mayit niki, jamaah sekalian? Tijuk mesti menulis katanya. Ape ajari isin atung? Elor. Belum, belum man rabbuka wa ma nabiyuka wa ma papuuka wa ma baluuka itu belum. Laguq niki kan jarang tetebaraq siq ustaz niki. Jarang tetebaraq. Sebenar seduk sebelum man rabbuka wa ma apa siq ma bubuka, anyi siq ma nyaur, nu belum itu. Itu belum, itu sudah disuruh nulis. Tulis katanya. Apa sih kan nulis? Bokos. Yang nempel kainmu itu. Terus apa ketulis? Dua nanjak iman niki, bokos satu. Apa sih katulis? Apa lalong katulis? Tulis semua yang pernah kamu lakukan sejak akil balig sampai tembot nyawamu bian. Tulis itu. Mulai nulis. Entan tisi wah lalu tendak sebie, talet jagung jok ekas, bis tulis niki. Ya, ite gedek leq semame kenyeke nyaur, cukup siq mie goreng doang pun tetehang. Semua itu ditulis, Bu. Ditulis. Papah tisi tulis dose betelah. Kata malaikat, "Kembe betelah?" "Saya ndak berani menulisnya, wahai malaikat." "Tulis bae. Saya suruh gawe lain." Terpaksa ditulis. Wah kemilu jual sabu-sabu leq Senggigi. Tulis, tulis. Ndeqman maraq buka, Ibu, ndeqman maraq buka, wama bebuka, wama makan sahur itu belum. Itu sudah ditulis tuh, tulis. Sejak akil balig. Nah, seneng lalo kene, saya sudah nuzulul Quran leq masjid, leq musala Bumi Goraja. Becat siq tenulis. Kenapa kau senyum menulis dan kenapa kau cepat sekali menulis peristiwa itu? Kata mayit ini, karena ini adalah kebaikan katanya. Anu ibadah niki. Tulis terus. Demi lengkap siq tenulis, jamaah sekalian, tetapi ini dendeq bayangan. Tulis maraq tulisan leq dunia, dendeq bayangan. Kenapa? Karena pelungguh itu kan sudah alam malaikat, taoq deh. Jadi cara nulisnya ya di alam malaikat. Ibu, dengah-dengah keniki. Ndeq sadu ibu-ibu keniki. Sampun de ngimpi. Wah de ngimpi, Ibu. Impiang de nginem sampun. Impiang de lampaq sampun. Nah, waktu de ngimpi lampaq pelai niki, nae mbe side pelai? Nae di sini? Ndak. Ndak, ada kaki lain yang Allah buatkan, itu yang pelungguh pakai lari di alam mimpi. Lamun nae sini ki jekan lontah niki, Bu. Impiang de bintit kentok semaman de siwah selingkuh. Iya doang, iya onil. Tapi impi. Nah, ime si emben kadu de bebintit. Ime sini ki kan jekan de tindoq. Ada tangan lain yang Allah ciptakan pelungguh niki, yang pelungguh pakai pelai makan di alam mimpi itu. Araq iman lain, paran niki enggak-enggak iman. Niki jangan kojoh-kojoh gamaq sakit-sakit adeq. Niki stroke adeq gamaq. Ndeq ni kadu-kadu tame surga, Bu, ndeq ni. Adeq nuah stroke. Adeq nuah toaq, peos, adeq wah. Ada Allah persiapkan kaki tangan lain. Mana? Kita pernah buktikan mimpi. Lamun tepit impiang di tepaleq siq acong, lelah tepelai nggih. Lelah tepelai kan? Impiang di tepaleq siq acong. Padahal nae si kadu tepelai, nyeken lontah. Ini lalu impiang di nae mbe si tepelai. Nah, itulah jamaah sekalian, tangan kaki yang pelungguh pakai nulis itu adalah kaki tangan yang pelungguh pakai waktu mimpi itu. Nulis. Nulis begini. Cukup? Cukup. Kata malaikat, "Kalungkan pada lehermu." Kalong. But kalong. Nah, demen tuah kalong niki jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, lalu malaikat ini pergi. Malaikat ini pergi. Baru pelungguh ditanya, "Kena marabbuka?" Baru itu ditanya, semua ditulis, Bu, semua ditulis. Saya pernah berdiri di Praya dalam rangka saya nipu. Saya pernah berdiri di Mandalika bersama bebalu. Semua kita tulis, Bu. Saya bohongi suami saya, uang sebenarnya 5 juta, saya katakan 4 juta. Yang 1 juta saya sembunyikan bank ke inaq. Ditulis semua itu, Ibu, ditulis itu. Ini. Ditulis lamun ane jaq bapak nyebuk seninan tak epen balik, adeq wah laguq lemaq leq kubur taun tulis. Adeq wah. Ibu, Adeq wah semamat embe-embe lain, laguq lemaq leq kubur taoq tulis. Allahu Akbar. Nah, jamaah sekalian niki, hafizani wa iyyakumullah, cerita tiang niki, ini ada ayatnya. Tiang lanjutkan dulu. Nah, besok jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, pas kita dihidupkan yang kedua kali, tarik kepada, mohon maaf, tapi walar bekalong. Maraq base Pancor maen, base timuq niki jamaah agak kasaran sekediq. Pancor jokto di tok jokto niki agak kasaran. Napi basen dengan-dengan bagian timuq niki, pada saat hidup yang kedua lagi itu, tarik-tarik kepada bekerotok. Napi jari kerotok? Catetan amal mesaq. Wa kulla insanin, ini ayatnya. Wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi. Setiap manusia alzamnahu, mereka pasti mengalungkan catatan amal ibadahnya. Mereka kalungkan amal ibadahnya. Pada saat hari yang kedua itu kita kalungkan amal ibadah kita. Lalu Allah berfirman, "Iqra kitabak kafa binafsikal yaum." Allah berfirman, "Ane buka kalong metian, iqra kitabak, buka buku catatan metian, bu bacang dim, dan itu cukup menjadi perhitungan bagi dirimu sendiri." Muq temulai bacang di amal catatan teniki jamaah sekalian, ternyata kubur taoq tenulis, akhirat taoq tebaca. Ndeq naraq ralat-ralat, Bu, ndeq naraq ralat-ralat. Iya tehapus, iya. Iya tedelek, iya. Edaq ni maraq iku. Ndak araq maraq itu, Ibu. Ndak ada. Semua dibaca. Terkecuali satu. Nah, ini kecuali satu, Ibu. Araq doang celah tu Bapak niki nggih. Ada itu. Di dalam kubur, laguq masih waktu kari sekediq doang nggih. Di dalam kubur itu ada ibu-ibu, bapak-bapak heran. Apa yang dia herankan? Setiap hari dia naik derajatnya. Padahal catatannya jelek. Si lalong kalongang niki jelek. Kok bilang jelon tepetaek derajat? Ibu ini bertanya, "Ya Allah, angkat taek lalu derajat kebilang jelo. Padahal di dunia aku tidak pernah pacu lalo, ngaji-ngaji ke laguq sekedar. Dengan je tarik lalu petang din ilmu wirid, dia hanya ngerep doang leq jangkih. Ndeq wah bilin dese dasan leq kaun niki. Laguq kenapa pelungguh menaikkan derajat saya?" Allah berfirman, "Wahai hambaku, wahai ibu-ibu, wahai bapak-bapak, yang menyebabkan aku meninggikan derajatmu di alam kubur ini ialah anakmu yang selalu beristighfar untuk engkau." Ternyata ibu, bija jarin pelungguh yang berkata, "Astaghfirullahalazim li wa liwalidaina." Kalimat ini yang menyebabkan ibu-ibu ini semakin tinggi, semakin tinggi, semakin tinggi derajatnya di alam barzah. Makanya dia heran. Dia heran, awal meninggal dunia, bulan-bulan meninggal dunia, sekedar ne elen doang, sekedar ne bebas oleh siksa kubur doang. Tetapi bulan kedua, tahun ketiga, tahun keempat, semakin mulia ibu ini, semakin mulia ibu ini, semakin mulia bapak ini. Kenapa? Araq bijen tame pondok pesantren, bu berselawat, baca zikir, baca istighfar. Ndeq naraq rugin teniki tamaq bija jarin pelungguh leq pondok pesantren. Ternyata ia membikin kita mulia di alam barzakh. Jamaah, paham belum, Bung? Nah, jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah, lamun dengan lain jaq harus disebut aran. Misal, tiang niki, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Tiang ngaji leq bulan suci Ramadan, ndeq kenyerang sebut aran almarhum amaq tiang, langsung dia dapat. Yang tiang sampaikan ini, kalau makbul, dikabulkan oleh Allah, orang tua tiang langsung dapat ikut. Kalau bin. Nah, lamun dengan lain, amaq sai harus tekena, saya niatkan zikir saya untuk almarhumah amaq sai tiang, si aran Bapak A. Al-Fatihah, alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, ila akhir. Nah, baru dia dapat. Lamun amaq sai, inaq sai. Lamun amaq tersendiri, abah tersendiri, ayah tersendiri jaq, ibu tersendiri jaq, ndeq nyerang ibu, langsung de mauq. Langsung dia dapat. Itu hebatnya kita punya anak yang soleh. Tama madrasah dan lain sebagainya. Amin. Nah, niki jamaah sekalian, hafizani wa iyyakumullah. Apakah anak-anak enjen te doang? Ada ulama juga berkata begini, tidak. Ikut juga yang menikahkanmu, arti mentoaq. Ternyata mentoaq temauq. Amaq te isiq pelihara, inaq te isiq tabi oler, inaq enjen. Kedua, mentoaq yang menikahkan kita. Yang ketiga adalah guru kita yang mengajarkan kita. La ilaha illallah. Hebat kanak si bajang niki. Hebat anak ini. Pantas dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya bunayya." Paham, Ibu? Nggih. Tiang sudah ngaji niki lebih daripada 30 menit, Bu, tentah sila. Nggih. Mudah-mudahan araq manfaat. Ndaraq ngantuk. Siq sing ndeq piaq keleleqan niki, Bu, tarik lusir, wah nunas maaf, Ibu, nggih. Tiang ngaji ndeq ketau bekeleleq-leleqan niki. Napi araq, napi adanya di dalam Al-Quran itu yang tiang sampaikan. Tetapi mudah-mudahan ada manfaatnya bagi pribadi tiang, bagi pelungguh sami para asatiz wal ustazat, ayahanda-ayahanda tiang tercinta. Mohon maaf jika ada kata-kata yang kurang pas dalam penyampaian niki yang membikin pelungguh sedikit-sedikit ada geli dan gelisah. Ya. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Amin. Bapak nunas zikir? Oke. Al-Fatihah.